Michael, bo prome aña aki nan como coach di Little League di muchanan di Aruba. Con bo ta haya di experiencia te awo aki nan pa bo? Wow, bo sa e ta como coach super, mi no por gaña, e ta experiencia locual cu e muchanan ta bibiendo no, e e momento cu e muchanan ta haya dje kinanan di exposicion, dus mi ta bende di ESPN, di Adidas, Easton, nan e nan gear, e ta algo, e ta algo nos a yega wak un biaha online, anto awor nos ta bibando aki, mi ta un experiencia super. Awor kinanan bo sa bay enfrenta ekipo di Panama, ayer Panama hunga contra Australia, con bo sa wak e wega, bo sa studia e wega con Panama ta hunga su weganan pa asina mañan ora bo sa enfrenta nan prome wega sali victorioso di bia? Si, si, nos a echt letterlijk sinta wak e wega, nos a wak e completo, nos a wak e full. Bo sa, e berdad berdad bisando bo cu Panama ta un bon team, pero nos ta nos ta un team un tiki mas superior, mirando nan line up di bati, locual cu nos a wak ora nan ta bati, locual cu Panama tin bon ta picheo, locual cu nos, dus nan punto fuerte ta nos punto fuerte, ke mende nan tin pichenan cu ta tira recta duro, nos batidornan ta bati dor di recta duro, dus ta un locual cu mas o menos nos a expect un tiki di nan. Pa locual cu ta e muchanan trainnan, tur esaki ta bendo bon, bo sta practicando cu nan un rato prome cu wega mañan tambe, tur cos ta bendo den plan? Manera ki mester ta. E planesnan di training ta bayendo super dus y bo mes ta kinan te dus bo mes por mira awor kinanan kiko kiko nos ta papiando di dje dus kon bon e muchanan ki ta bayendo den training e ta e ta algo un un nivel mi ke sa muchanan a yega bo a pone nan tabata riba e trapi y nan a dal un stap mas bay riba ke men di e ta algo hopi hopi increibel pa nos wak e muchanan haciendo koki. Bo palabra pa asina duna e muchanan ki un empuhe pa mas lat ora nan wak riba binticuatro ora Pa asina sali hasi un bon trabou mañana prome wega. Ok mi boysnan, coachnan ta hopi, boso tres coachnan, incluyendo Kaikai, ta hopi orguyoso di bosnan, nos sa pakiko bosnan a traha, bos ta sigui mustra nos pakiko bosnan ta traha y bosnan ta hasi koki, we got you back guys.